Тӧлӧ пӧраӧс сыа мойд, кӧн ми медыджыд геройяс. Некор он тӧд, мый лоӧ, но пыр жӧ виччан сыысь гажлун. Тӧлыс сыа еджыд лым, выль вося югыд коз, став кар кузя югыд бияс и хивусӧн серӧдлӧма мича ӧшиньяс. Медся мойдкодь, медся виччана сыа вӧлӧдтӧм мичыс. Тон мойд моз пасьтасьӧмаӧсь миян кар да сиктъясыс. А тайӧ нӧ и Лабытнанг, а весьтас кӧ висьтооны, Коми сиктыс, кӧн ыджыд ёнсизим ниа мыльк вылас овмӧдчисныс медводз изьватасъяс. Медгажкодь сьӧлӧмлы челядь дыръя казьтылӧмсянь сыа кор палялан кутшӧмкӧ бурысь, и шуда тэ лунбыд. Ведь рытнас тэныд висьталісныс, мый нуӧдасныс бабыд дорӧ. Бабъясӧ, мунам тайӧ керкаӧ, ми тіянтӧ гажӧдам, сьылыштам да йӧктыштам. Мунам, мунам. Локтӧ, локтӧ, пырӧ. Миян быдӧнлы зэв эськӧ радпырысь выйым кӧсйӧм сибӧдчыны жаль пельпом дорӧ. Вунӧдны лёксӧ, висьтооны ставсӧ, мый чукӧртчис кузь пӧранас сьӧлӧм вылад. Или чӧв видзӧдны радейтана синме, бабъялӧн синме. Мӧдыс воис еджыд, тошка, кӧдзыд дед Меша Пычкин, уна водзӧ сембаыс. Ми нин токтам, радуем, сідзи дыр виччысям. Бара кӧдзыд дед, кизь-кизь кутчысям, колс гӧгӧр бергалам. Сьылан кыйӧ сьылыштам, Выль восӧ виччыштам. Выль волы! Кыйкын лэчыд тӧдзыс шорӧ, абу тайны миян дыш. Дзоля чойӧ менӧ корӧ кутны ӧтик маля мыш. Маля, маля, маля мыш. Маля, маля, маля мыш. Маля, маля, маля мыш. Кый мен ростик, маля мыш. Быд ног кӧсйи кутны киӧ ӧтик дзоля ляби би. Кватита да ошсис сійӧ, зоннас ваньӧ ог и ки. Маля, маля, маля мыш. Маля, маля, маля мыш. Маля, маля, маля мыш. Кый мен ростик, маля мыш. Миян Изьва медся дона, медся дона свет вылас, медым уна, уна нэмъяс Изьваным олас. Тані чужим, тані быдмам, тані лӧсьыда олам. Татысь некытчӧ ог мунӧй, чужан мулы пыр колам. Жила внучке бабушка, яркий сарафан, самая красивая одежда у селян. Вышитыми узорами славится наряд. Бусы разноцветные солнышко горят. Задорная песенка, а нотки, как лесенка, слова колокольчики звенят и звенят. И солнечных зайчиков колечки на пальчиках, вам тоже понравится селянский наряд. Внучка рисуем бабушкой. Бурый сарафан. Крепость постын медведча. Изьва дас паськӧм. Аслыкен да лентаӧн мичаӧн мастан. Юкъялӧны чипъясыс вӧсни морӧсам. Задорная сьыланки, ми сьылыштам, кияс кӧлӧкӧлӧтикеныс мича. И шонді кольччӧяс кияныс юкъялӧныс да вынсӧ сьылӧм вылас сямас. Иван Прокопьевич, Выль во. Ывла вылын кысь и колӧ, лысьӧ-висьӧ кӧдзыд вой. Сӧмын меным ёна долыд. Выль та вой локтӧ во. Меным талун Дед Мороз вайис мича лямпа гоз. Бӧрвы султа лямпа вылӧ, сэсся кая мылькыс вылӧ. Збоя улӧдз ыскӧта, гӧра улӧдз ыскӧта. Выль во вай, Дед Мороз, вай мамин мича коз, еджыд пану, лымйӧ сэн, лысьяс вылас уна эм, мича чачаяс тыр, кыдз индуктӧ видзӧд пыр. Мый сійӧ еджыд небыд лыйӧ, муыс, баыс, гӧгӧр кын. Челядь чукӧр ворсӧ ми, оз тай кынмы кок ни ки. Уна мича кольдӧ лыс, коз пу вылын быдмӧ. Куш чача шаръясыс сы вылын оз быдмы. Кӧръясӧ и сиктъясӧ ӧдйӧн сыа воас, коз дорын челядьлы ёна гажа лоас. Бабъялӧн медчӧскыд сёяныс и меднебыд киыс. Бабъя керкаын пыр чӧскыд и гажа. А нӧшта позьӧ кывзыны мича мойдъяс. Челядьӧ, ме тіянлы ӧні мойда. Важъя мойд. Олӧмаӧсь-вӧлӧмаӧсь семья. Нылӧн дворын зэв уна курича вӧлӧма. Курича да петухъяс да. Хозяйкаыс во и лун нійӧ вердӧ чӧста. Сёян сетӧ. А ӧтик курича коркӧ и мунас керка сайас. А керка сайас вӧлӧма тыкывка. И видзӧдӧ, туруныс абуджык сэтшӧм, веж сэтшӧм туруныс чӧскыд. Вообще сёйны зэв чӧскыд туруныс. Васӧ юас, ваыс нӧшта на чӧскыдджык. Хозяйкаыс эськӧ бур ва сетӧ, но этійӧ бара чӧскыдджык на нӧшта. И кутас сэтчӧ ветлыны быд лунся куричаыс. Сёйыштас, бӧр керкаас воас. Сёйыштас бара. И сідз дыр олӧма. Йиыс нин тыкывкаас сыны оссьӧма, лэччас бара. Гашкӧ, сэсся турун петіс, турунсӧ хоть, свеж турунсӧ сёйышта. Лэччас и видзӧдӧ, мый нӧ сэтшӧмыс уялӧ ва вылас. А ва кузяс уялӧ, берег кузяс уялӧ зэв мича еджыд юсь. Этійӧ висьталӧ, куричаыс висьталӧ: «Тэ нӧ кытысь воин? Ме тэнӧ ни ӧткӧ эг аддзыв». А сійӧ висьталӧ: «Ой, ме ылысь муысь вои». «А кытчӧ тэ лэбзян?» «Ме зэв кӧдзыд муясӧ лэбзя. Сэтӧн ме позъясӧс кара. А арнас, кор кӧйдӧдас, ме бӧр воа и зэв шоныд муӧ муна, сэтӧн кутша тӧвсӧ овны. Ме зэв уна мича му аддзылі, зэв уна мича турун аддзылі, быдсяма всякӧй чӧскыд сёянсӧ сёйи». А куричаыс висьталӧ: «А ме тоже ог лёка ов. Меным хозяйка лун и вой вердӧ менӧ. Нимен меным оз ков корсьны, некытчӧ оз ков лэбавны. Позьӧ тэкӧд эг лэбзя?» Юсьыс висьталӧ: «Но верман кӧ, лэбзьы». «Ну, мыйла ме ог вермы, верма. Но ме тэнӧ ӧні ог босьт, ме ӧні кӧдзыд муӧ муна. А кор кутша бӧр локны арнас, сэк тэнӧ и босьта». Коркӧ и кӧйдӧдны кутчис. Лужаяс кутчисны кынмыны. Арыс локтӧ, а этійӧ нервничайтӧ. И сійӧ во мем ёртӧ. Кудз нӧ ме шоныд муӧ муна. Друг лэччис ӧтпырас и водз. А юсьыс сэтӧн: «Но мый лӧсьӧдчин?» «Ой, лӧсьӧдчи, лӧсьӧдчи, гожӧмбыд лӧсьӧдчи». Мӧдас висьталӧ: «Кор ӧні лэбзям?» «Ог, мӧдас асывнас водз-водз лэбзям. Ӧні мун, шоччы бура, а асывнас ме тэнӧ вичча». Куричаыс асывнас воас, юсьыс сылы висьталӧ: «Но ӧні лӧсьӧдчам и лэбзям, тэ бӧрын лэб». А куричаыс только лэбзяс, бара увлӧ мый усьӧ. Только лэбзьыны, бара оз пет. Ну, яр сайӧдзыс лэбзьӧма, сэтчӧ усьӧма. Шоччӧ, абу лоя и абу кулӧма, валятчӧ. А ӧні нин пи сайӧ вошасныс. Но дзодзӧгъясныс век нин ас муаныс олӧныс. А куричаыс пырнас яр сайсьыс абу вӧлӧма керкаас. Вот мый висьталісны. Кодлы Енмыс сетӧма лэбавны, на долженыс лэбавны, а кодлы Енмыс сетӧма ветлыны му кузя, сійӧ должен му кузя ветлыны. Мойдыс лӧсяліс? Зэв. Но зэв бур. Уси еджыд небыд лым, муыс, ваыс, гӧгӧр кын. Челядь чукӧр ворсӧ ми, оз тай кынмы кок ни ки. Выль воӧн. Кӧдзыд пӧль, кӧдзыд пӧль, ме тэ некор он ло гӧль. Вайӧн уна-уна ток, чӧскыд ток да воксӧ ток. Вайӧн кӧмыд платье, шуан тэныд аттьӧ. Выль воӧн. Мед веськӧ Выль воыс, мойдыс моз воӧ, кодлы мый колӧ, мед сідз и лоӧ. Аняӧс мамыс мед нуӧдлас карӧ, Ванялы мамыс мед ньӧбас гитара. Леналы пон пи, а Мишалы мед ньӧбасас ыджыдджык велосипед. Мед веськӧ во гӧгӧр сулалӧ Выль во, мед веськӧ быдӧнлӧн олӧмыс бур лоӧ. Бабйӧ кужӧ чуймӧдны водзасьӧмӧн, код кольӧ юрад нэм кежлӧ. Бабйӧ велӧдас быдсяма бур вылӧ олӧмын. Восьтас уна тӧдтӧмтор, кодӧс колӧ тӧдны быд нылы. Бабйӧ му вылын медыджыд мылкыда морт, ставсӧ тӧдӧ, гӧгӧрвоӧ. Сыа збойысь збой. Синтӧ кунь да узьышт вай менам, мича аканьӧй, тэ ӧд менам муса шань, сьӧлӧм шӧрын донаӧй. Кагукӧс ме бабтӧ да шоныд небыд потанӧ, эвӧсила качайта, кызысышта узянӧ. Баю, баюшки, бай-бай, глазки крепко закрывай. Ш, мусис. А ті тӧданныд, мый важӧн пыр вося праздник кежлӧ пӧжалісны шаньга. А шаньгаыс сыа олӧм, сыа шонді. А шаньгасӧ пӧжалісны коркӧ вотысӧн, коркӧ рысьӧн, коркӧ и картапель шаньга карисны. Аддзанныд, сыа шонді кодь. Ну. Вот. А пуктылісныс на пызан вылӧ важӧн. Кӧр кокысь кисель карлісныс. Вот. Пыр ӧні да, ӧні на Выль во кежлӧ пыр карӧныс. Вот. А нӧшта на пыр сёйисныс пельмень. Пельмень сыа пель и нянь. Вот. А сійӧ ставсӧ позьӧ сёйны шаньгаӧн. Так что сёйӧй, чӧсмасьӧй, приятный аппетит! Мӧданныд кӧ медбабныд коли пыр томӧн и шудаӧн, висьталӧй сылы, кудз зэй ті сійӧ радейтанныд, донъяланныд и вылӧ пуктанныд. Инвунӧдӧ кӧсйыны сылы топыд дзоньвидзалун, кузь нэм да бур шуд. Топта шамыртӧ матыс мортныдтӧ да окыштӧ. Быдтӧм ар веськӧ тіян извӧ. Ведь сылы тіян радейтӧмыс зэй дона и колана. Сыа тіян баб, меддона баб му вылын. Донаясӧ, но вот и воис Выль воыс, ме сідз бура видзӧді тіянтӧ ӧшинь сайын. И сідз гажа ті йӧктінныд да гажӧдчинныд, и бура асьнытӧ видзинныд, и ме ставныдлы тіян вайи тон бур, мича, дона водзасьӧмъяс. Донаясӧ, ме кӧсъя тіян став бурсӧ этӧ воас, медлӧн ставыс вӧлі тіян бур, пыр лымъялінныд, некор, некор ин гажтӧмалӧ. Пыр гажыс вӧлі керканыд, керка тыр, а став шогыс муні бӧкті. Сідзжӧ ме и дона ёртъяслы висьтала, медлӧн этӧ воыс вӧлі тіян бур, а став лёкыс коли бӧрын. Выль воӧн, донаясӧ! Выль воӧн! Выль воӧн!